Цавӕр лайк? Уӕртӕ ёмӕ лайк сывӕрдтай. Фӕлтау уӕртӕ иннӕмӕн сывӕр. Кӕмӕн? Мӕнӕ даргъ бур-бурид дзыккутӕ кӕмӕн ис, уыцы лӕппуйӕн. Ердӕм кӕсынмӕ цӕу хъуыды кӕны ирон Шира. Дурзӕрдӕ дӕ ӕви хъӕддаггомау? Алы адӕймагмӕ дӕр хъӕуы быхсондзинад райгуырын кӕнын зӕрдӕйы, стӕй алы адӕймаджы дӕр хъӕуы бамбарын. Цӕг зӕгъыс, дӕумӕ байхъусӕд лӕгмары дӕр бамбарӕн ис ӕмӕ йын фӕтӕригъӕд кӕнӕн. Лӕгмартӕн стӕрхонгӕнӕг нӕ дӕн, фӕлӕ нырыккон царды бирӕ тӕссаг хъуыддӕгтыл ис сӕмбӕлӕн, уый зонын. Кӕстӕртӕн знаггад чи хӕссы, йӕ уыдонӕн дӕр. Уӕртӕ ма уыцы тик-ток сыхгӕмӕ цӕуын нӕ уарзджытӕм. Радзырдта. Инстаграмы тыххӕй йӕ хъуг ӕнӕдыгъдӕй кӕмӕн баззайы, уый. Челдыты Виталий, Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат, райгуырд Алагиры районы Уӕллаг Фиагдоны. Скъолайы фӕстӕ сахуыр кодта аразӕгыл, экономистыл ӕмӕ продюсерыл. Алы азты куыста культурӕйы министрады, стӕй паддзахадон телерадиокомпани «Аланийы». Уыд политикон парти Уӕрӕсейы патриотты фракцийы сӕрдар. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Ахсджиагыл нымайы зӕрдиагӕй фӕллой кӕнын, аргъ кӕны ӕргом ныхас ӕмӕ лымӕндзинадӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъӕздыгдзинадыл ерыс кӕнын у, адӕймагӕн кад цы не скӕндзӕн, ахӕм хъуыддаг. Ӕгкацаты Людмила, уӕлдӕр къӕпхӕны ахуыргӕнӕг, райгуырд Хӕтӕлдоны. Скъола каст куы фӕци, уӕд райста ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Къорд азы бафӕллой кодта паддзахадон телерадиокомпани «Алани-йы», стӕй Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныны институты. Ныртӕккӕ ахуыргӕнӕгӕй кусы нӕ республикӕйы аивӕдты лицейы. Царды аргъ кӕны рӕстдзинадӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, адӕймаджы адӕймаг йӕ бынат нӕ кӕны, фӕлӕ йӕ удыхъӕд. Цӕй уӕдӕ, Людӕ, иугӕр нӕ ам ӕрбалӕууын кодтай нӕ уазджыты цурмӕ, уӕд сын ӕгас цуай зӕгъӕм ӕмӕ ӕгас цӕут. Ой, зӕр хорз. Кӕй зӕгъын хорзӕх. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй мӕй рацыди, хӕрзӕрӕджы Хъазаны цы ӕвирхъау цау ӕрцыди, ууыл дзурын никӕмӕн хъӕуы, цы дзы уыди, уый. Уӕдӕ уый фӕстӕ та цалдӕр боны фӕстӕ Ӕрыдонӕй ӕрыхъуысти ахӕм цау, ома фарӕстӕм къласон бадзырдта скъоламӕ ӕмӕ загъта рӕмудзӕн ӕрмӕг дзы вӕрд кӕй уый. Хӕрзӕрӕджы та цалдӕр дыууӕ боны размӕ мах сбӕрӕг кодтам сывӕллӕтты бон. Йемӕ нӕ бафӕндыди ӕппӕт ацы цаутӕ сбӕттын, баиу кӕнын ӕмӕ ӕрныхас кӕнын абон нӕ кӕстӕртыл. Цӕмӕн афтӕ уайы, цавӕр хъӕндзинӕдтӕ хӕссӕм мах, хистӕртӕ, уыдонимӕ кусгӕйӕ, йӕ уыцы хабӕрттыл ӕрдзурдзыстӕм. Стӕй сӕм ӕхсӕнад дӕр цавӕр хъӕндзинӕдтӕ равзӕрын кӕны сӕхимӕ, сӕ мидварны ӕмӕ сӕ удварны уыдӕттыл. Фӕлӕ уал уымӕй размӕ махмӕ сымахмӕ ис фарст, мӕнӕ адон цы сты? Сасир. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сасир. О, балуарӕм ссад, цӕмӕй пух чъиритӕ, фӕлмӕн чъиритӕ рауайа, уый тыххӕй. Людӕ, Ам нӕуый уыйо, фӕлӕ мах студийы ацы сасиртӕн и бынтон ӕндӕр нысаниуӕг. Адон сты адӕймаджы рӕстуд чи бӕрӕг кӕны ахӕм дзаумӕттӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ сымах уӕ дыууӕйы равзарын хъӕудзӕни фӕйнӕ иу сасиры, мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй сӕ асмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй мӕнӕ сӕ хуынчъытӕм гӕсгӕ дӕр сты алыхуызон. Ӕвӕццӕгӕн, Виталий, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Кӕцы дзы ӕвзарыс ацы дыууӕйӕ? Куыд нӕлгоймаг, афтӕ дӕр? Стырдӕр сасир Людӕйы нуаз, иннӕмӕнӕн. Нӕлгоймӕгтӕ цыма сӕхӕдӕг цыма ауынаффӕ кӕнынц. Тӕчъири кӕнинаг. Мыстырдӕр Мах та ныхӕсты мӕнӕ лыстӕг уарздзыстӕм ӕхсӕз. Мӕнмӕ гӕсгӕ Люда Виталий йӕхӕдӕг фӕнысан кодта, цы зӕгъинаг уыдтӕн, уый. Абон ӕцӕгӕйдӕр Виталий йӕ ныхӕстӕн кӕндзӕнис аккаг аргъ ӕмӕ цы дзура, ууыл кӕндзӕн хъуыды. Мӕ уый дӕр диссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ цы куыст кӕны, уый йын уыцы бар ӕмӕ фадат дӕтты. Люда чъириты рдӕм фӕци, фӕлӕ ӕртӕккӕ фендзыстӕм, цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый. Куыд балуардзӕн уый? Дывылдар ныхас кодтон. Равзӕрста, равзӕрста сӕ. Райдыдтам уыдоны ныхас, нӕ? Юра, сасиры дӕу ист фарст агӕпп кодта ӕви? Цыдӕр мӕ фӕрсинаг уыдтӕн, фӕлӕ ды уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дарын уыд ӕмӕ дӕуӕй райдайдзыстӕм. Хорз уӕдӕ афтӕ. Хӕрзӕрӕджы мӕнӕн цы цауты кой ракодтам Хъазаны нӕ, йе ууыл цалстӕ рӕстӕг рацыди ӕмӕ Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты сӕргълӕууӕг Александр Бастрыкин загъта, зӕгъгӕ, уыцы цау кӕй ӕрцыди, Хъазаны уым аххосджын аххосаг уый мидӕг и, ӕмӕ дзы хъахъхъӕнджытӕ кӕй нӕ уыди, уый. Ныййарджытӕ хъахъхъӕнджытӕ. хъахъхъӕнджытӕн ӕхца нӕ фыстой ӕмӕ сӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ бацыди лӕгмар чи у, уый фыдгӕнӕг. О. Ерман Виталий фӕрсы, фӕнда фӕрсын уыцы хъуыддаджы фӕдыл, цас уыцы цауыл цасдӕр рӕстӕг куы рацыди, уӕд Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ дзурын райдыдтой бӕзджындӕр хъӕлӕсӕй, ома хъӕуы афтӕ скӕнын, цӕмӕй уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕса паддзахад ӕмӕ ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ цӕмӕй паддзахад райса уыцы хӕслӕвӕрд йӕхимӕ ӕмӕ зӕгъы, Росгварди хъуамӕ уырдӕм бакӕной сӕ службӕгӕнджыты, ӕмӕ уыдон хъуамӕ хъахъхъӕной. Уыцы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хаст нӕма ӕрцыди, фӕлӕ уӕддӕр Паддзахадон Думӕйы ацы хъуыддагмӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уӕддӕр ды парламентмӕ депутат дӕ ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм хӕстӕгдӕр лӕууыс. Дӕхи хъуыды уал, ӕвӕццӕгӕн, куыд хъуыды кӕныс Ерӕцы хъуыддаджы фӕдыл, стӕй уӕддӕр депутаттӕ цавӕр уынаффӕмӕ ӕрцӕудзысты цымӕ? Раст ӕй загътай, фыццаг Госдумӕйы ныхас ракодтой, карз ныхас дзы рацыди, фӕлӕ мӕнӕ дӕуӕй фыццаг хатт хъусын, ома, дам, Росгварди. Уый сӕ хъуыдытӕ уыдысты. Алы политикон партитӕ сӕ хъуыдытӕ фехъусын кодтой, ӕмӕ сӕ фылдӕр афтӕ зӕгъынц, цы у, афтӕ искӕнӕм. Герой хорз вӕййы. Цӕгдӕр Росгварди абон бон тӕккӕ хъомылджын чи сты, ӕфсӕддонтӕ нӕ бахъахъхъӕн кӕй бон у, хъуамӕ уыдон хъахъхъӕной. Сывӕллонӕй зынаргъдӕр фӕцӕн ницы и. Мом та цалмӕ цал уды вӕййы скъолайы, фӕлӕ абон бон мах лыстӕг лӕмбынӕг куы ркӕсӕм нӕ скъолатӕм, уӕд се ппӕты скъолаты хъахъхъӕнад нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Хъазаны цы скъолайы тыххӕй загътай, уым уыди фӕдисы кнопкӕ, нӕ? Мӕ ӕлхъывта ӕмӕ уайтагъд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 11 минутмӕ ӕрбахӕццӕ сты. Уый дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ лӕгмӕрдтӕ фылдӕр цыдаид, уыцы кнопкӕйыл нӕ фӕхӕсти, зӕгъгӕ, уӕд. Бӕгуыдӕр цыдаид. Бӕгуыдӕр цыдаид, мӕ уайтагъд йӕ уӕлхъус ралӕудысты. Мӕ Афтӕ Жаннӕимӕ рӕвдз нӕ уыдысты. Архайдтой. Дыууӕ азы размӕ нӕ Уӕрӕсейы правительство хицауады ахӕм бардзырд рахастой, цӕй ахуыр кӕной, скъола чи кусы, ахуыргӕнджыты дӕр ахуыр кӕнынц, стӕй ахуырдзауты дӕр ахуыр кӕнынц, ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнынц, цы хъуамӕ кӕной. Ахӕм бӕллӕх куы рцӕуа, уӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй скъоладзаутӕ зоной, цы кӕнын хъӕуы, уый. Афӕдзы рдӕг ӕппынкъаддӕр иу хатт вӕййы тренировкӕтӕ, кӕй хонынц, уый, нӕ? Ӕмӕ скӕнынц тревогӕ ӕмӕ фӕкӕсынц, ӕмӕ скъолайӕн хъуамӕ иу дуар ма, фӕлӕ дзы бирӕ рахизӕнтӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй. Уыцы рахизӕнтӕй хъуамӕ спайда кӕной скъоладзаутӕ рацӕуын ӕмӕ архайынц уыл дӕр. Стӕй ма дарддӕр цы зӕн ис, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр цӕуынц, стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ир мах Ирыстонмӕ куы ркӕсӕм, уӕд Ирыстоны 497 скъолайы. Мӕ се ппӕт скъолатӕн ист, фӕлӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕм цӕуынц, ахӕм куыстуӕттӕ, нӕ? Ахуыр, ахуырбынӕттӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ, бӕгуыдӕр. Мӕ Дзӕуджыхъӕуы ер мах нӕ республикӕйы тыххӕй дзурӕм, Цӕйтхӕй алы ныййарӕгӕн дӕр йӕ зӕрдӕ хсайы, райсомӕй дӕ сывӕллон куы арвитай скъоламӕ дыл хъуыды кӕны. Ӕмӕ куыд уыдзӕни мӕ фӕстӕмӕ дӕр куыд хъуамӕ ӕрбаздӕха, уый. Ӕмӕ 64 милуаны ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы скъолатыл хардзгонд ӕрцӕуы алы аз дӕр, ӕрвылаз. Иннӕ азмӕ дӕр. Уӕд ир афтӕ куы ркӕсӕм, уӕд районты дӕр цӕуы хцайы фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕрдӕбон куыд загътай, Фӕдисы кнопкӕтӕ ис, фӕлӕ дзы лӕгтӕ нӕй, чи рлӕууа, уый. Зӕронд сты ӕмӕ зӕронд лӕгтӕ. Иттӕг раст. Ис ӕрыгӕттӕ дӕр, фӕлӕ уыдонӕн лицензи мӕнӕ частноохранный кӕй хонынц, хъахъхъӕнады организациты чоптӕ кӕй хонынц, уыдонӕй ӕрбахонынц. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Гварди, хъуамӕ национальный гварди, иумӕ зынаргъдӕр Уӕрӕсейы адӕмӕн ницы и. Сывӕллӕттӕ мӕ кӕстӕртӕ. Виталий, иу ахӕм хъуыды загътай, мӕхимӕ ма нысан дӕр фӕкодтон, зӕгъгӕ, мӕнӕ, дам, ома ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ хъуамӕ хи хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ дӕр зоной, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ фӕрӕдидзынӕн афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ не хсӕнады зондахаст асӕттын тынг зын вӕййы. Ӕмӕ та ныр дӕр ахӕм ныхӕстӕ куы райхъуыса, зӕгъгӕ, мӕнӕ та паддзахад адӕмӕн сӕхи бар кӕны се дасдзинад. Куыд ис, дӕумӕ гӕсгӕ, уыцы зонд фендӕрхуызон кӕнын ӕмӕ цӕгӕйдӕр адӕм цӕмӕй бамбарой, ӕдасдзинад фыццаджыдӕр йӕхицӕй аразгӕ кӕй у, уый дӕр. Бӕгуыдӕр йӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ ма ӕрхъуыды кӕнут, иу рӕстӕг уыди ӕмӕ-иу ныййарджытӕ ӕмбырд кодтой ӕхца. Ӕхца сӕ хи бахъахъхъӕны. Абоны бон ахӕм хабар нӕй. Абоны бон паддзахадмӕ ис ӕхца ӕмӕ хӕлӕг нӕ кӕнынц ёс ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ, Юра, мӕнӕ куыд загътай, лӕмбынӕгдӕр кӕсӕм ацы фарстамӕ. Уым ӕфсӕдтӕ дӕр куы рӕвӕрӕм, нӕ, уӕддӕр дзы исты бӕллӕх нӕмӕнг ӕрцӕудзӕн. Арфдӕр кӕсын хъӕуы. Арфдӕр. Еруйы скъоладзау уыди, уыцы скъола кӕси фӕци мӕнӕ Хъазаны скъолайы. Уый цы хуызы? Гӕнӕн ис, зонгӕ дӕр ӕй кодтой, куы рбацыди, уӕд ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты ӕртӕккӕ ахӕм фыдбылызтӕ. Ӕмӕ ё йӕхимӕ касти хъайтар. Фысгӕ дӕр ын ныккодта, Хуыцау дам дӕн. Мӕ афтӕ кӕсыс, дам, Хуыцау дӕн. Ер иуыл ныхас кӕнын хъӕуы. Мӕ абон бонмӕ нӕ психолог тыххӕй дзурынц. Фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ психологи у тынг бафхӕрынӕй бирӕ нӕ хъӕуы. Тӕссонд. Бӕгуыдӕр. Мӕ абоны бон, ӕз афтӕ зӕгъын, цыдӕриддӕр телеуынадӕй цӕуы, нӕ, уыдон иууылдӕр сты, цыма мӕнӕ барӕй конд сты, сывӕллӕтты цӕй тыххӕй сын сӕ зондахаст баивой, цӕй тыххӕй сын сӕ хъуыдытӕ асӕттой, йӕ ныфс мӕм хуымӕ тынг диссаг мӕм кӕсы, мӕм иу хабар. Иууыл архайын хъӕуы. Виталий, раст цыма Деоны каст, афтӕ уайы нӕ ныхас, уымӕн ӕмӕ мах иурӕймӕ афтӕ спълан кодтам, ӕмӕ сындӕггай скъолатӕ хъахъхъӕнынӕй рацӕудзыстӕм мӕнӕ уыцы удварны хъӕздыгдзинӕдтӕ сӕ схонӕм, фӕлӕ уал уӕддӕр цалынмӕ уыдонмӕ бӕстон нӕ рахызтыстӕм, мӕнӕ ды цы аххосӕгты кой кӕныс, нӕ, уый тыххӕй уал Людӕй дӕр хынцфарст куы акӕниккам, уый нӕ фӕнды. Ды кусыс нӕ республикӕйы аивӕдты лицейы, нӕ, Людмила? Ӕмӕ ӕз ма зӕгъ, хъахъхъӕнӕг уын дзы мӕнӕ дӕнцӕгӕнӕй Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм цалдӕрӕй фӕбадынц уым ӕрбахизӕны. Афтӕ зӕгъӕнимӕ уӕлдай цӕуӕг никӕй ӕрбауадздзысты. Ӕмӕ кӕцӕй сты уыдон? Уыдон сты, мӕнӕ куыд загътам, частное охранное предприятие ЧОП кӕй хонӕм, хи хъахъхъӕнӕн куыстуатӕй. Ӕмӕ мах стӕм министрады, культурӕйы министрады бӕрн стӕм мах культурӕмӕ хауӕм. Ӕмӕ уыдон фидынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн мызд, хъахъхъӕнджытӕн, ныййарджытӕй ӕппындӕр ницы ӕмбырд кӕнынц мах скъолайы. Мӕ фӕнды зӕгъын, стӕй ахуыртӕ дӕр вӕййы. Мӕнӕ куыд загъта Витали, цалдӕр рацӕуӕны ис скъолайӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, ученитӕ скодтам, мӕнӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ацы аз ме ацы пандемийӕйы рӕстӕджы нӕ уыдысты, аиргъӕвтой уыцы ученитӕ, фӕлӕ нӕм уыдис, мӕхӕдӕг дзы архайдтон. Фӕлӕ размӕ ахӕм хӕстӕ ӕвӕрынц. Ӕвӕрынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддаг, о, тынг Мӕнӕ нӕм МЧС-ы кусджытӕ дӕр ссӕуынц, мӕ семӕ иумӕйагӕй ӕмгуыст фӕкӕнӕм, о, архайӕм. Люда, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, иугӕр скъоладзауты кой кӕнӕм ӕмӕ абон сӕ зондахаст цавӕр у, уыдӕттыл дзурӕм, уӕд дӕхи скъоладзауӕй куы рхъуыды кӕнай ӕмӕ мӕнӕ абон дӕхӕдӕг кӕимӕ кусыс, уыцы скъоладзауты куы абарай, куыд фӕивта сӕ зондахаст? Куыд зӕгъон, сывӕллон сывӕллон кӕддӕриддӕр у, уый ууыл разы дӕн, хъазын сӕм цӕуы, сӕхи ирхӕфсын сӕм цӕуы. Фӕлӕ, мӕнӕ Виталий та загътай афтӕ, телеуынынадӕй дӕр аразгӕ у, цӕмӕ бакӕсой, уый нӕй. Ӕрмӕнӕ мах сывӕллӕттӕ куы уыдыстӕм нӕхӕдӕг, уӕд цавӕр фӕлмӕнзӕрдӕдзинадыл, мӕнӕ иузӕрдиондзинад, цӕмӕй уым патриотон ӕнкъарӕнтӕ нӕм, цӕмӕй ӕвзӕрын кӕной, кӕной, уый тыххӕй кастыстӕм алыхуызон цымыдисаг кинотӕм. Афтӕ нӕу. Ныртӕккӕ та телеуынынадмӕ никуы фӕкӕсынц сывӕллӕттӕ, раст куы зӕгъон, уӕд ӕрмӕстдӕр кӕсынц телефонтӕм, компьютертӕм, компьютерон хъӕзтытӕм, уыдоныл сӕ ныхас вӕййы. Ӕнӕуи фӕлмӕнзӕрдӕ сты, афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ фыд-зӕрдӕ сты фылдӕр, ерыс мӕ скъоладзаутӕм уый нӕ рахатын. Фӕлӕ ахуырырдӕм се ргом не здахынц, уымӕн ӕмӕ сӕ ӕппынӕдзух фӕнды интернетмӕ кӕсын. Урокты дӕр? Урокты дӕр, раст куы зӕгъон, уӕд. Иумӕ дыууӕ хатты не сфӕнд кодтой нӕ скъолайы хицауад дӕр телефонтӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмбырд дӕр-иу сӕ ӕркодтой къласы разамонджытӕ, фӕлӕ бирӕ ныййарджытӕ сӕ ныхмӕ рацӕуынц, нӕ ныхмӕ, скъоладзауты ахуыргӕнджыты ныхмӕ. Мӕ сывӕллонӕн ма йӕ телефон йӕ къухмӕ раттут, зӕгъгӕ, ахӕм ныхӕстӕ дӕр вӕййы, раст куы зӕгъон, уӕд. Урок кӕнын ӕмӕ мӕ тӕккӕ зӕгъон, бацӕуын мӕхицӕн, мӕ удӕй бацӕуын, бамбарой мӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы тӕккӕ минут куы фенон, сывӕллон мӕм нӕ хъусы, зӕгъгӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын вӕййы адӕймагӕн. Мӕ та сывӕрмӕ дӕ телефон. Мӕ мӕнмӕ нӕ дзурынц, мӕнӕ мӕм мӕ мад дзуры. Цавӕр ныййарӕг? Урочы рӕстӕг хъуамӕ цӕмӕн дзурай дӕ сывӕллонмӕ телефонӕй? Исты фыдбылыз бацӕуӕд ӕндӕр. Афтӕ нӕу. Уый дӕр ма иу Кӕнӕ хуымӕтӕг, мӕнӕ ӕртынӕм скъолайы, нӕ горӕты Дзӕуджыхъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕртынӕм скъолайы афтӕ фехъуыстон, сӕ директор диссаджы хорз адӕймаг у, бӕлвырд пъланмӕ фӕтк дзы ис, ӕмӕ уым телефонтӕ нӕ уадзынц. Хуымӕтӕг телефонтӕ сӕм ис, мӕнӕ фонариктӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ӕмгуыст кӕны ныййарджытимӕ, басаста ныййарджыты дӕр ӕмӕ тынг разы сты сӕ куыстӕй. Уымӕ гӕсгӕ ёй раст. Ерсма уый дзурӕг у, ӕмӕ иугӕр ныййарӕг урочы рӕстӕг дзуры йӕ сывӕллонмӕ, уӕд фыццаджыдӕр урочыты график дӕр нӕ зоны, расписание кӕй хонынц, нӕ? Улӕфӕн рӕстӕг цы куы уӕд бадзур дӕ сывӕллонмӕ, цы хабар у, хъуамӕ урочы астӕу бадзурай ӕмӕ ма уымӕй дӕлдзиныг кӕны сӕ ахуыргӕнӕджы нысанымӕ куыст дӕр. Ӕмӕ кӕддӕр. Уый дӕр у. О. Куы нӕ ауадзон сывӕллоны йӕ ныййарӕгимӕ ныхас кӕнын, уӕд та мӕхи зӕрдӕ дӕр фехсайы, уӕд та исты хабар ӕрцыди, уӕд та исты вирхъау фыдбылыз алчи дзӕбӕх уӕд, фӕлӕ лӕг ахъуыды кӕны алцӕуылты. Мӕ зӕрдӕмӕ хӕсдзынӕн, куы нӕ йӕ ауадзон. Фылдӕр хатт ӕнцад бад, нӕ дӕ уадзын, сывӕрдта телефон, фӕлӕ та ауай цы уадзурӕм. Марадзӕй. Мӕ хистӕртӕ мах нӕхӕдӕг къулбадӕг кӕнӕм сывӕллӕтты, ома сӕ раст фӕндагыл нӕ ӕфтауӕм. Цалынмӕ нӕ ныхасӕй бынтондӕр нӕ ахызтыстӕм хъахъхъӕныны тыххӕй, уый тыххӕй ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм иу видеоӕрмӕгмӕ. Уӕддӕр бафарстам мах юристы, закъӕттӕ хорз чи зоны, уыдоны цас раст у. Скъолаты, афтӕ куы фӕзӕгъынц, Алман, ныййарджытӕ ӕрӕмбырд кӕнут хъахъхъӕнынӕн ӕхца, уымӕн бынат ис ӕви нӕй, закъонмӕ гӕсгӕ цас раст у, бакӕсӕм. Так думаю, подразумевается то, что родители бремя оплаты расходов охраны, да, дополнительных каких-то дополнительной охраны, которая будет в школах у нас, она ляжет на плечи налогоплательщиков, в том числе на родителей. Родители они являются налогоплательщиками тоже. Поэтому имеется, наверное, вот этот вопрос в виду. Да? Но с другой стороны, конечно, эти вопросы, они должны решаться нашим государством, потому что наше государство фактически взяло на себя обязательства в смысле обеспечения безопасности граждан, да, обеспечения прав личности, прав человека. И право на жизнь и здоровье – это одно из самых главных, да, если не главное, право человека. У нас правовое государство, и в этом смысле, конечно, оно должно защищать права человека и право людей, конечно, на жизнь, обеспечивать их безопасность. Это вопросы общественной безопасности, это вопросы национальной безопасности, поэтому, конечно, эти вопросы должны лежать в компетенции прежде всего государства. Но в любом случае какие-то дополнительные расходы родителей, если это не предусмотрено законодательством, на мой взгляд, это является нарушением закона. Это является нарушением закона. И поэтому родители вправе не оплачивать эти услуги. Другое дело, что у нас все сводится только к каким-то мероприятиям, связанным с усилением охраны и так далее. На самом деле это комплекс мер, да, который должен предприниматься. У нас на сегодняшний день в первую очередь это меры, направленные на воспитание подрастающих поколений, на воспитание молодежи, учащихся. И, как мне кажется, здесь нужно задействовать еще определенные ограничительные меры. Потому что угроза на сегодняшний день, она исходит от некоторых СМИ, социальных сетей, где распространяется очень вредная информация, да, которая побуждает нас, подростков, несовершеннолетних и даже учащихся, совершать правонарушения и даже преступления. Вот здесь нам еще предстоит поработать. Определенная работа в этом направлении, она ведется уже. Есть, как мне, насколько мне известно, определенный даже законопроект у нас рассматривались в Государственной Думе в смысле ограничения пользования у нас несовершеннолетних детей, учащихся, например, сотовыми телефонами, интернетом и так далее. Уже определенные ограничения даже введены у нас в школах в этом смысле. Да? Возможно, это нужно как-то развивать и даже пересматривать эти подходы. И в совокупности, конечно, это все даст определенный эффект. А то, что у нас совершается преступление, да, мы, конечно, можем усилить охрану в школах, но эти преступления завтра будут совершаться в других социальных учреждениях. Поэтому охрана – это только одна из мер, усиление охраны, это только одна из мер, которая должна применяться. И, на мой взгляд, она даже не главная. Ахӕм хъуыды. Виталий, раст зӕгъгӕ, диссаг мӕм кӕсы, абон ацы хъуыды, ацы ныхасы сӕр нын дзуринаг кӕй ссис, уый, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕртӕ 2004 азы фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ махӕн уыцы хъуыддӕгтыл хъуамӕ дызӕрдыг дӕр ма кӕнӕм ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сывӕллӕттӕ хъахъхъӕнинаг кӕй сты алывӕрсыгӕй дӕр. Ӕрмӕст мӕнӕ цы бон ӕрхъуыды кодтон, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ цы интернет ӕмӕ социалон хызӕгты кой кӕны нӕ юрист, уыдӕттӕй дӕр куыд дӕм кӕсы? Уый бынтон бӕллӕх у. Нӕ юристӕй дӕр мах зыдтам, цас зиан хӕссы сывӕллӕттӕн уыцы интернет. Абоны бон скъолайы афтӕ зӕнцон адӕм хъуамӕ зоной, сывӕллон пайда кӕны интернетӕй, кӕмӕ йын куыд ӕххуыс, афтӕ уыдзӕн йӕ урочытӕ кӕнынмӕ дӕр, иннӕмӕ дӕр. Интернетӕй ӕрмӕстдӕр уымӕ йе ргом куы аздаха, уӕд дзы бӕгуыдӕр ис хорздзинад, фӕлӕ дзы дыууӕ хатты фылдӕр та ӕвзӕр хабӕрттӕ, ӕвзӕрдзинад. Сывӕллон йӕхӕдӕг хъуыды нал кӕндзӕнис. Афтӕ йын загътой чиныг. Чиныг интернетӕй иу кнопкӕ алхъив, фӕлӕ чиныг та уый тыххӕй у пайда ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕс, хъуамӕ раиртаса, кӕцы хуыздӕр чиныг у, кӕцы спайда кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ уый абоны бон, уыцы ныхӕстӕ мах абоны уӕддӕр не сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Ӕртӕккӕ зӕгъут-ма та ахӕццӕ дӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ Советон Цӕдис куы уыди, еуӕд афтӕ зӕгъон, телефоны иунӕггаг ныхас зӕгъ, иунӕггаг ныхас, мӕ дзы уыйас бӕллӕхтӕ рагӕпп кӕны, мой сывӕллоны не зонд зӕгъынмӕ кӕны. Советон Цӕдис куы уыди, уӕд-иу уголовон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд уыди адӕймаг, мӕ ахӕстон дӕр сбадын кодтой. Абоны бон у, мӕ уый уыцы фарста ӕз мӕхимӕ дӕттын. Цалынмӕ ма кусӕм, фӕлӕ парламент уӕддӕр ме мцӕдисон дӕ хъуамӕ ссарон. Кӕд ирон адӕм стӕм, уӕд ӕмӕ уый канд Ирыстон нӕ, ӕппӕт Уӕрӕсейы бӕллӕх у. Мӕ телефон ис тынг бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ. Сывӕллӕттӕ уынынц, мӕ интернеты цы ис, ерӕй комкоммӕ куыд зӕгъон, фӕлӕ йӕ зонынц алцыдӕр. Не ппӕт дӕр ӕй бамбӕрстам. Ӕмбарут, цӕй фӕдыл дзурӕн уый? Иуыл тох кӕнын хъӕуы. Раст зӕгъгӕ, Виталий мын мӕ телефон куы райста, уӕд загътон, ныртӕккӕ знаггад хӕссы, зӕгъгӕ, мӕм нӕй зӕгъын, зӕххыл куы ныццӕвӕртӕккӕ. Мӕн дӕр аккаг нӕу. Фӕлӕ мӕнӕ айразмӕ мӕ кӕстӕр уӕ фарн бирӕ уыд. Дам, ахуыргӕнӕг, дам, ныффыста хӕдзармӕ цӕй тыххӕй сӕ задани радта, мӕ, дам, сӕ къамтӕ сисут. Мадам фелвӕстой алчидӕр сӕ телефонтӕ, зынаргъ телефонтӕ ӕмӕ къамтӕ исынц. Фысгӕ нӕ, фӕлӕ къам. Фысгӕ дӕр ма чи кӕны? Фысгӕ нӕ. Мӕ стадамӕй цӕмӕй систай, мӕ фонариккӕй, дам. Уымӕ зӕн ерыс кӕнын нӕ хъӕуы. Абоны бон ерыс кӕнынц. Ер сӕ сывӕллӕттӕ куы фервитынц скъоламӕ, уӕддӕр ӕй хъуамӕ фӕхъулон кӕна сывӕллон. Ома ды, Виталий, дӕ сывӕллонӕн балхӕдтай хуымӕтӕг телефон? Ӕлхӕнгӕ нӕ бакодтон. Уӕлӕ рагӕй нӕ хӕдзар уыдис, 15 азы йыл цӕуы, мӕ уыцы телефон радтон, кусы йӕ, куыст кӕны, ме уымӕй пайда кӕны. Мӕн ахӕм цӕуылнӕ лхӕныс мӕнӕ смартфонтӕ чи хуыйнынц, уыдон? Ӕвӕццӕгӕн депутат мӕхсӕнӕй. Ау, куыд уӕм кӕс, мӕ бон балхӕн нӕу, бӕгуыдӕр Мӕнӕн ӕй ды бамбарын кӕн. О, бӕгуыдӕр у балхӕн, фӕлӕ йын уый бамбарын кӕн. Кӕд уымӕ зынаргъ телефон ис, уӕд уый йӕхи уымӕй хъулон кӕн. Ды та дӕхи схъулон кӕн уымӕй мӕ дӕ зондахастӕй, дӕ хъуыдытӕй, дӕ зонындзинӕдтӕй. Мӕ царды, царды дын бирӕ уыдзӕни. Мӕ сывӕллонӕн хъуамӕ ӕмбарын кӕнай, хорз циу мӕ ӕвзӕр циу, уый. Абоны бон алцӕмӕй дӕр ерыс кӕнынц. Даже мӕнӕ афтӕ дӕр ӕзӕм цы машинӕйыл ӕрбаласа скъоламӕ, цас дӕ машинӕ хъуыдыддӕр уа, зынаргъдӕр уал мӕ фӕкӕсын, мӕ хуымӕтӕг лӕг бацӕуы, йӕ сывӕллон рахызти, дарддӕр ацӕуы. Аннӕ бацӕудзӕни, сылгоймаг, ӕрыгон сылгоймаг йӕ зынаргъ машинӕ ӕрлӕууын кӕндзӕн скъолайы дуармӕ, мӕ ныхӕстӕ кӕны, хъуамӕ нӕ иууылдӕр феной йӕ зынаргъ машинӕ. Мӕ машинӕ зынаргъ нӕу, сывӕллон хъуамӕ уа зынаргъдӕр. Мӕ йын йӕ зондахаст бахъахъхъӕнын хъӕуы, иуыл дзурын хъӕуы абон бон. Нӕ программӕ цӕттӕгӕнгӕй мах ӕрфарстам ныййарджыты. Нӕ уацхӕссӕг сыл ӕрзылди, уыди сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Ӕмӕ сӕ бафарста, цымӕ куыд и афтӕ скӕнӕн, цӕмӕй сывӕллӕтты социалон хӕстӕй бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ мын абон цы TikTok кой кӕнынц, иууылдӕр, тӕккӕ ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм гыццыл бӕлвырддӕр, иннӕтӕ дӕр бирӕтӕ хуыздӕр не сты, фӕлӕ уӕддӕр. Ай мӕм дзы цӕмӕдӕр диссаг фӕкасти ацы TikTok. Нӕ режиссертӕ ныртӕккӕ ракурдзынӕ, цӕмӕй нын бацӕттӕ кӕной нӕ видеоӕрмӕг ӕрфарст ӕмӕ йӕм бакӕсдзыстӕм, уый фӕстӕ нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Ой, тынг зын дзуапп раттын тынг зын у уымӕн. Хъуамӕ уӕлдӕр хицауад хъуыды кӕной ууыл. Мах бон, ӕвӕццӕгӕн, ницы бауыдзӕн. Нӕ цы зӕгъон, уымӕй ничи бахъахъхъӕндзӕни. Мах нӕхӕдӕг мадӕлонтӕ нӕхӕдӕг куы нӕ рӕвдауӕм нӕ сывӕллӕтты ӕмӕ нӕ сӕ рӕстмӕ куы нӕ дарӕм, уӕд уымӕй ничи ницы нӕ бахъахъхъӕндзӕни. Чингуытӕм сӕ фылдӕр раздахын хъӕуы, сывӕллӕтты раздӕр куыд и, афтӕ. Уымӕ кӕсгӕ нал кӕнынц ӕмӕ сӕ зонддзинад кӕндзӕни хаугӕ. Куыдӕй зӕгъон, хорзӕрдӕм сын нӕ ӕд кӕнынц, алцы ӕвзӕрӕдтӕ исынц, мӕ может уымӕ гӕсгӕ. Куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый афтӕ мӕм кӕсы, что сывӕллӕтты раз хистӕртӕ куы уаиккой ӕмӕ сын куы истытӕ куы дзуриккой, хорздзинӕдтӕ дӕр дзы февдисынц, фӕлӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕсынц уыцы программӕтӕм сӕхӕдӕг ӕмӕ сын чи зӕгъа, ай хорз у ӕви ӕвзӕр. Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй сӕм телефонтӕ къаддӕр дӕттӕм, къухтӕм сывӕллӕттӕм, ма интернет-ресурстӕ цӕмӕй ма кӕсой сывӕллӕттӕ, чингуытӕ фылдӕр фӕрсой, парктӕм сӕ фылдӕр кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн. Къаддӕр хъӕуы телефон дӕттын. Мӕгъа ер ӕнӕ интернеттӕй ныртӕккӕ ничиуал ис, ӕвӕццӕгӕн ма. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ расайынц, куыд нӕ хъӕуы, афтӕ сӕхи дарынц, куыд не мбӕлы. Уыйадыл нӕ программӕйы фыццаг хай фӕци, рекламӕ дӕр фӕци, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр рекламӕ райдыдта, афтӕ Юра февнӕлдта йӕ телефонмӕ. Мӕ уӕд кӕстӕртӕй та цы домы? Нал ӕм ӕвналын. Зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, Юра, ныр та дӕу афӕрсӕм. Эксперимент скӕнӕм, чысыл эксперимент, нӕ? Афтӕ нымадӕй цыма бон ды интернетӕй цал сахат фӕпайда кӕныс? Интернеты цал сахаты вӕййыс? Бон Мыдынӕй афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ абон куы зӕгъон, уӕд уыдтӕн дыууӕ сахаты ӕмӕ 43 минуты, уый телефонӕй. Фӕлӕ иугӕр ам кусӕм, уӕд ӕппынӕдзух компьютер дӕр, интернет нӕ уӕлхъус ӕмӕ уым дӕр цыдӕртӕ кусӕм ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бавӕййы тынг бирӕ. Хорз уый аххос фӕуӕд. Сымах та Виталий Малюда. Нӕ уый афтӕ зонд рӕстӕмбис нымадӕй. Цыма цал сахаты вӕййут сымах та интернеты? Ӕз ӕй бӕлвырд зонын, ӕмӕ къуырийы кӕрон йӕхӕдӕг телефон ӕрбарвиты мӕм загъта, цы къуырийӕ ивгъуыдта, уым уыдтӕ бон ӕртӕ сахатмӕ рдӕг. Ӕртӕ сахатмӕ рдӕг. Мӕ мӕхи бафӕрсын, алы ма ӕртӕ сахатмӕ рдӕг мӕ цардӕй ахауди. Уӕдӕ. Мӕ дзы цал ахсджиаг, цытӕ дзы базыдтон, цытӕ дзы фехъуыстон. Тынг адӕймаг цард тынг цыбыр кӕны. Людӕйӕн дӕр, уӕдӕ Людӕйӕн дӕр ныхасы бар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ахуыргӕнджытӕ электронон журналмӕ бахизӕм, уый дӕр нымад цӕуы. На, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ дӕхи Изӕрыгон адӕймаг фӕллойбон фӕстӕ ӕркӕсын, ӕнӕмӕнгӕй тик-токмӕ дӕр ӕркӕсын. Сырдты цӕрӕгойты тыххӕй дзы цытӕ вӕййы, цы роликтӕ вӕййы, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ бӕгуыдӕр цӕуынц. Раст куы зӕгъын, о, тиктокы. Цӕрӕгойты тыххӕй, гӕдыты, куиты тыххӕй, сывӕллӕттӕ дӕр мӕм сӕ равдисынц, мӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм нӕхи. Стӕй Ирыстоны цы цаутӕ рцыдис, зӕгъӕн, Инстаграмы, уыдонмӕ бакӕсӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ нӕ, иу дӕс-фынддӕс минуты. Цалынмӕ ды хуыссӕг не Ома бон дӕс-фынддӕс минуты вӕййыс социалон куысты? Зӕгъӕм, 20 минуты, стӕй ма дӕм WhatsApp-ӕй сывӕллӕтты хӕдзармӕ куыстӕй дӕр дӕ бафӕрсдзысты, группӕтӕ дӕр ис, афтӕ дӕр бафӕрсдзысты дӕ, ӕмӕ нын Людмила Тотразовна цы радтай хӕдзармӕ, чи нӕ уыди скъолайы, чи фӕрынчын и, уыдонмӕ ӕрбарвитдзысты, бафӕрсдзысты. Ныр Люда махӕн ам слестгӕнӕджы хуызӕн ӕрфарст сарӕзта, фӕлӕ дӕхӕдӕг та дӕхӕдӕг дӕхи кой цӕуыннӕ кӕныс? Мӕнмӕ дӕр ахӕм хатдзӕгтӕ цыди, мӕнӕ Виталий цы хатдзӕгтӕ кой кодта, уый. Ӕмӕ вот иу хатт мын банымадта фӕлладуадзӕн бон ӕмӕ цыппар сахаты уыдтӕн. Цыппар сахаты. Уый цы хабар у, дӕ царды Виталий загъта, уый бӕрц ацъыкк кӕн, ма алыг кӕ. Ӕмӕ психологтӕ, фӕлӕ уый фӕлладуадзӕн боны. Нӕуый та, нӕуый та Бахатыр, бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд ӕрвитын куы райдайынц, уыцы арфӕтӕ дын кӕнын, арфӕтӕ дын уыцы арфӕтӕ Уый хицӕн ныхасаккаг у. Фӕлӕ фырфсӕрмӕй лӕг йӕ бон ныххах кӕны. Фӕлӕ цӕмӕ райдыдтам, нӕуый расы эксперимент кӕнын, цӕмӕй бацайдагъ стӕм, цӕмӕ эксперттӕ куыд зӕгъынц, психологтӕ, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ бон дзы ӕртӕ сахатӕй фылдӕр куы ай, интернеты социалон хызтӕй куы пайда кӕнай, уӕд уый дзурӕг у дӕ эмоционалон мӕгуырдзинадыл. Ома, кӕй ма ныхас кӕнай, мӕнӕ цӕргӕ, мӕнӕ ныхас, комӕй коммӕ, цӕстӕй цӕстмӕ уынгӕ, ахӕмтӕ дын, ахӕм адӕм дын нӕй, ӕмӕ де мныхасгӕнӕг у телефон. Мӕ уый дӕр у ныры дуджы стырдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдисӕн бӕллӕх. Фӕлӕ ТикТокы кой ракодтам, нӕ мӕм хӕрзрӕджы Нӕй мӕм уыцы тикток, ёмӕ мӕхицӕй Мӕнмӕ дӕр. Дӕхи дзы хъахъхъӕныс? Мӕхи дзы хъахъхъӕн. Стӕй ӕз ма цыма хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Хъусынгӕнинӕгтӕ иннӕ социалон хызты дӕр фаг и, ӕрма уый цы ратдзӕн. Фӕлӕ мӕм иу бон ӕрбарвыстой ТикТокӕй ахӕм видеоӕрмӕг. Ӕмӕ дзы хӕрзӕрыгон чызг иу 15 азы йыл цӕуы, уымӕй дӕр фылдӕр нӕ. Нӕ уый йӕхимӕ дзӕбӕх базылдта, мӕнӕ йыл цыма 30 азы цӕуы ахӕм чызг. Ӕмӕ дзуры афтӕ. Ды сылгоймагӕн аргъ кӕныс? Кӕд сылгоймагӕн аргъ кӕныс, уӕд дӕуӕн хъуамӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуа фыдынддӕр, рӕсугъддӕр, йӕ цӕсгомы ӕвӕрд зылын кӕмӕн у, ахӕм дӕр, фӕлӕ ма уый ницы кӕны, фӕлӕ афтӕ зӕгъы, йӕ цардыуаг ӕвзӕр кӕмӕн у, мӕ чъизи митӕ чи кӕны, ахӕм дӕр. Кӕд ахӕм дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый дӕр кӕд хорз сылгоймагыл нымайыс, уӕд ды аргъ кӕныс сылгоймагӕн. Ӕмӕ дын ӕз ӕвӕрын хорз бӕрӕггӕнӕн. Кӕд, зӕгъы, мӕнӕ толерантон кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, зӕгъгӕ, быхсондзинад рапарахат кӕнӕм, кӕд дӕм ахӕм, кӕд ахӕм сылгоймагыл бахудай, йӕхи, зӕгъӕм, чи уӕй кӕна, ахӕм нӕ, мӕнӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ уыдон ныр парахат сты. Кӕд ды ахӕмыл бахудай, уӕд ды дӕ ӕрдӕг адӕймаг. Уӕд ды дӕ ӕвзӕр адӕймаг. Ӕмӕ дын мах ӕхсӕн бынат нӕй. Уый дзуры 15-аздзыд чызг. Ӕмӕ 15-аздзыд чызгмӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕйдӕр хъусынц 15-аздзыд кӕнӕ мӕ разӕй фӕстейы Амидин кӕны. Уыдонӕн сӕ дзуры. Ды куыд ахуыргӕнӕг, Люда, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фӕзындты арӕх феныс, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ куыд хъусынц, афтӕ ахуыргӕнӕгмӕ дӕр нӕ хъусынц. Цы йӕ ӕмбӕхсӕм, афтӕ у. Фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, фӕлӕ йӕ афтӕ ма банхъӕлут мӕ нӕ ӕппӕлгӕ кӕндзынӕн ныртӕккӕ, фӕлӕ ӕз кӕм кусын, республикон аивӕдты лицейы нӕ, уым фарӕстӕм къласонтӕн, дыууӕ фарӕстӕм къласы мӕм ис нӕ, мӕ ахӕм зондахаст сӕм ис, мӕ искӕй хъуыдытӕм нӕ хъусынц, кӕрӕдзийы хъуыдытӕм нӕ хъусынц, фӕлӕ сӕм ис, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, сӕхи мнение, сӕхи хъуыды кӕнынад. Цас азы сыл цӕуы бахатыр? 15-гай азты, 16-гай азты. Тынг афтӕ мӕнӕ куыд зӕгъын ӕмбӕлы мӕ вот личностьты, афтӕ сӕ схонӕн ис. Мӕ гӕсгӕ, они не подвержены влиянию, мӕнӕ уырыссагау бахатыр кӕнут. Искӕй хъуыдытӕ сӕм афтӕ тынг лӕмкадджын не сты, вӕрд не сты. Алы фактмӕ дӕр сӕм ис сӕхи хъуыды, сӕхи цӕстӕнгас. Люда, ӕмӕ сымахӕн уе скъола у, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бӕлвырд фӕндагыл чи лӕууы, культурӕ ӕмӕ аивадыл чи кусы, ахӕм. Фӕлӕ хуымӕтӕг скъола куы райсӕм, уӕд мӕнӕ, зӕгъӕм, переменӕйы рӕстӕг Виталий скъолайы фӕстӕ кӕртмӕ дӕр чи ауайдзӕн, мӕ фыдуаг митӕ дӕр чи акӕндзӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ноджы тынгдӕр чи рапарахат кӕны уыцы митӕ, ӕз уыцы сывӕллӕттӕй дӕр зӕгъын, ӕмӕ ма дзы искӕмӕ сдзур, нӕй дын дзурыны бар, уӕд дӕ хъуыддаг, дӕ хъуыддаг, о, йӕ мадмӕ бадзурдзӕн, йӕ фыдмӕ бадзурдзӕн, ӕмӕ дӕ хъуыддаг кӕд ӕрмӕст загъдӕй фӕуа, уӕд хорз, тӕрхондонмӕ дӕр бахӕццӕ уӕвын йӕ бон у. Бӕгуыдӕр у. Абон бон ахуыргӕнджытӕ агурынц хъомыладзинад, фӕлӕ сӕхӕдӕг та уый нӕ федтой. Бирӕ ныййарджытӕй ма хъомылад циу, уый йӕ цуртӕ аивгъуыдта. Ӕмӕ ныййарӕг. Сывӕллӕтты хӕссыны бар кӕм чи ис, уый нӕ? Уыцы бартӕ хицӕй систа, афтӕ йын кӕс, мӕнӕ йын хӕринаг ратт, хуыздӕр дзаумайыл скӕн. Иуылдӕр ахуыргӕнджыты кой. Алцыдӕр Ӕмӕ йын телефон ратт. Стӕй ма иу бӕллӕх у, ахуыргӕнӕг куы райдайынц ӕфхӕрын, ӕфхӕрын куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ дзырдтагӕй куы скӕнынц, дзырдтаг йӕ сывӕллоны цур, уӕд уыцы сывӕллон райсом скъоламӕ куы рбацӕуа, куыд хъуамӕ кӕса ахуыргӕнӕгмӕ? Йӕ ныййарӕг цӕстытӕй. Мӕ ныййарӕгӕн ахуыргӕнӕг бӕрзонд ӕвӕрд куы нӕ уа, ӕвӕрд куы нӕ рцӕуа алы ран дӕр, хӕдзары дӕр, кӕмфӕндӕр, сывӕллон дӕр афтӕ хи дардзӕни. Мос ныййарӕг у знаг, знаг кӕмӕн, йӕ сывӕллонӕн. Уыцы сывӕллон нал хъусдзӕни ахуыргӕнӕгмӕ. Фӕлӕ дзурдзӕнис, мӕ мад кӕннод мӕ фыд у раст. Мӕ кӕд ахӕм раст сты, уӕд ӕй дӕ хӕдзары дар дӕ сывӕллоны. Мӕ иннӕты дӕр ма хъыгдара, уӕд ӕй цӕмӕ ӕрвиты скъоламӕ? Дӕ хӕдзар дар. Бирӕ ныхӕстӕй, бирӕ, бирӕ. Ӕмӕ мах дзурӕм хъомылад тыххӕй. Иу хатт ма зӕгъын, хъомылад бирӕ ныййарджытӕ нӕ зонынц, сӕхӕдӕг цы хъомылад нӕ райстой. Уыдоны дӕр бафӕрстой. Виталий, дӕхицӕн ахӕм дӕнцӕджытӕй, мӕнӕ дӕ цардӕмбӕлттӕй ахӕм дӕнцӕджытыл дӕхӕдӕг лӕгӕй-лӕгмӕ кӕй зоныс, ахӕм ныййарджыты федтай? Бахатыр кӕнут, фӕлӕ ӕз уже азтӕ кӕуыл раздӕхӕм фыдтӕн. О, мӕ фенын, мӕ кар ныййарджытӕ дзы бирӕ нӕ вӕййы скъолайы, фӕлӕ куы бацӕуон, уӕд кӕсын мӕ кӕстӕр. Мӕ дзы рахизынц, мӕ сӕхи дӕр арӕх фӕкӕсын, сӕхи куыд дарынц, уымӕ. Стӕй цы взӕр дзыхӕй дзурынц, уый, уый та куыд у, мӕ уже абоны бон скъолатӕм куы ркӕсӕм, уӕд скъоладзаутӕ хӕрз ӕрыгон скъоладзаутӕ ӕртыккаг, цыппӕрӕм къласы нӕ, мӕ дзурынц ӕвзӕр дзыхӕй. Канд лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ чызджытӕ дӕр. Ӕвзӕр дзыхӕй. Мӕ йӕм афтӕ кӕсы, ӕвзӕр дзыхӕй куы дзура, уӕд у ныфс, уӕд ныфсджын у, уӕд дзуапджын у. Мӕ дзуапп Ӕмӕ бынат ахсы. Ордабон Люда афтӕ загъта, тынг фӕлмӕн зӕрдӕ. Уыдон сты ӕрдзӕй фӕлмӕн, сывӕллон хъуамӕ фӕлмӕн, мӕ йын уыцы фӕлмӕндзинад ӕрдз балӕвар кодта. Фӕлӕ сӕ бирӕтӕ та кӕнынц хъӕхъхъаг. Мӕ афтӕ зӕгъын ис хъӕддаг дӕр. Уый цавӕр хабар у, Суши? Ӕмӕ ис, ис фарстатӕ, бирӕ дзуринӕгтӕй. Мӕ махӕн кӕд ӕгъдау фӕдыл дзурӕм, уӕд нӕ зон. Стӕй ирон ӕвзаг тыххӕй дӕр. Людмила у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Мӕ сывӕллон куы нӕ зона ирон ӕвзаг, уӕд ӕгъдау ирон ӕвзаг хӕссы. Раст. Ӕфсарм дзы ис, ирон ӕвзаг и бирӕ мидис, бирӕ хъуыдытӕ дзы и. Мӕ абоны боны мах уӕлӕнгай кӕсӕм, афтӕ йӕм кӕсӕнӕй. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ знаггаг чи у, иронау чи дзуры, знаг не скӕндзӕн. Скӕндзӕн, бӕгуыдӕр, фӕлӕ ӕз мӕнӕ ӕрыгӕтты кӕстӕр тыххӕй дзурын. Бындуронӕй йӕм куы кӕсӕм, уӕд. Иугӕр ныййарджыты, бахатыр кӕ, Люда, иугӕр ныййарджыты кой скодтам, уӕд нӕм ис видеоӕрмӕг, уым дӕр ныййарджытӕ зӕгъынц сӕ хъуыдытӕ, мӕнӕ социалон хызты тыххӕй дӕр цавӕрдӕр хъуыдытӕ мӕм цымыдисаг фӕкастысты, ӕмӕ уал сӕм бакӕсӕм, и фӕстӕ ныхас йӕхӕдӕг йӕхи амондзӕн. Абон ӕндӕр гӕнӕн нӕй, куыд ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр, цӕмӕй сын къаддӕр рӕстӕг уа интернеты бадыныл, сӕрибарӕй хӕдзары бадынӕй. Фылдӕр спортмӕ куы цӕуиккой, кӕрӕдзимӕ куы уыниккой, раздӕр мӕнӕ уынджы куы хъазыдысты сывӕллӕттӕ мӕнӕ мах гыццыл куы уыдыстӕм. Иуӕй фылдӕр куы уаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кӕнид интернеты бадын. Ер раздӕр мӕм афтӕ касти, мӕ иу хуызтӕ ӕвзӕр сты, иннӕтӕ пайда сты. Фӕлӕ сӕ чи рхъуыды кӕны ӕмӕ чи архайы, цӕмӕй уыцы хуызтӕ уой, уый дӕр махӕй дылы дӕр нӕу. Ӕмӕ фыццаг алы хуыз дӕр райдайы пайдайӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ дзы иннӕ хабӕрттӕ дӕр фӕзынынц. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы уаид ӕмӕ дзы бӕрӕг у, йӕ райдианӕй фыдбылыз у, уӕд сӕ уадзгӕ дӕр нӕ кӕниккой. Стӕй уыдон, кӕй куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ зондджын адӕм сты. Ӕмӕ фыццаг цӕй афтӕ саразынц, цӕмӕй сывӕллон уал, цӕмӕй сыл сывӕллон сбӕтта. Хъазтӕй, ӕндӕр истӕмӕйты. Хъазты, хъазтӕй бамбӕрзынц ӕндӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ сывӕллоны баргӕ дӕр нӕ бакӕны, куыд стызмӕг вӕййы йе мгӕрттӕм, куыд стызмӕг вӕййы скъоламӕ, ныййарджытӕм. Сабыр-сабырӕй йӕ риуӕй сывӕллӕттӕм куы кӕсай, куы сӕм фӕкӕсын мӕхиуӕттӕм дӕр, се мгӕрттӕм, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы мӕ ӕцӕг царды сӕ ӕмгӕрттимӕ нал зонынц нӕ хъазын, нӕ хуылгӕныны цӕгӕй мӕнӕ раздӕр куыд уыди, хъӕбысӕй хӕцынтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ӕддӕмӕ дӕр сӕм куы кӕсай кӕрты, уӕд баддзысты бандоныл, мӕ дыууӕ телефонтӕм кӕсдзысты мӕ кӕрӕдзийӕн цыдӕртӕ ӕвдисдзысты сӕ цӕг царды хабӕрттӕ радзурыны бӕсты. Абон зӕххыл дуг у, сывӕллонӕй дынджырӕй иууылдӕр пайда кӕнынц интернетӕй. Тиктокы ӕз мӕхӕдӕг ӕм нӕ фӕкӕсын, фӕлӕ интернеты хаттӕй-хатт куы амбӕлын, цы рмӕгтӕ дзы тиктокы, уӕд бынтон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй ис дзы пайда, кӕдон хӕссынц сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ дзы бирӕ ӕрмӕг ис, пайда нӕ, фӕлӕ зиандзинад дӕр ма чи хӕссы. Сывӕллонӕй мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй уыцы ӕрмӕгты фӕстӕ сывӕллӕттӕ карз митӕ кӕнын райдайынц. Бирӕ дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссӕн ис дунейы дӕр. Мӕнӕ ӕрӕджы Казаны цы пирхъуаджы ми рцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр ахӕм дӕнцӕг у. Сывӕллӕттӕ кӕсынц уыцы ӕрмӕгтӕм интернеты. Уыдонӕй дӕнцӕг хӕссынц. Хорз дӕнцӕгтӕ куы хӕссиккой, уӕд табуафси кӕсӕнт. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фылдӕр хӕссынц ахӕм карз миты дӕнцӕгтӕ. Ныр сывӕллӕттӕн фылдӕр фадӕттӕ куы уаид кружокты, мӕнӕ сӕрд дӕр ныл ӕрцыди, ӕмӕ сӕрддӕргъы сывӕллӕттӕ цы хъуамӕ кусой? Бирӕ скъолаты сӕрдыгон лагерьтӕ нӕй, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ уыдзысты сӕхи бар. Афтӕ зӕгъӕн ис, уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ чи куысты, кӕмӕн йӕ бон нӕу ӕнӕхъӕн бон дӕр сывӕллонимӕ уӕвын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдзысты сӕхи бар ӕмӕ та зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕнӕхъӕн бонтӕй баддзысты интернеты. Иу диссаг. Мӕнӕ нӕ ныййарджытӕй чи дзырдта, уыдон, уыдонӕй иу ахӕм ныхас загъта, сывӕллӕттӕ, дам, се цӕг царды цы кусой ӕмӕ куыд цӕрой, уый зонгӕ дӕр нал кӕнынц. Ахӕм хъуыды. Ӕцӕгӕйдӕр ӕз рагӕй нал бафиппайдтон, ӕмӕ мӕнӕ изӕрыгӕтты хӕдзӕртты стыр егъау цӕрӕн хӕдзӕртты цур сывӕллӕттӕ рацыдысты ӕмӕ кӕрты рамбырд сты ӕмӕ йӕ порти ратӕр-батӕр кӕнынц, уыдон кӕнӕ мӕнӕ иронау цы хуынди кӕрӕдзи-иу куы куырдтой пуртийӕ, ӕмӕ-иу иу рахауд кӕнӕ ӕрцахста пурти, зӕгъгӕ, уӕд фӕстӕмӕ бахызти. Цуанӕттӕ ӕмӕ бабызтӕ, зӕгъгӕ, кӕд ӕй афтӕ тӕлмац кӕнӕм, уӕд. Ӕмӕ ахӕм цыдӕр хъӕзтытӕ. Ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн уыцы нӕмттӕ радзурӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, цӕй кой кӕнын, уый. Людӕ, куыд ахуыргӕнӕг, цы бакӕнын хъӕуы уӕддӕр уыцы сывӕллӕттӕн, цӕмӕй гыццыл мӕнӕ ацы кънопкӕтӕ ӕмӕ смартфонтӕ ӕмӕ телефонтӕ ӕмӕ тиктоктӕй иу чысыл фӕуӕгъддӕр уой? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт фыццаг хъомыладон куыст кӕнын хъӕуы мах ахуыргӕнджыты, мах бӕрны сты, афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ма сын бамбарын кӕнӕм алыхатт дӕр ӕрвылбоны куыст кӕнӕм уыцы хуызы. Ома телефонӕн, интернетӕн, социалон хызтӕн ис пайдадзинад дӕр хӕссынц, ӕмӕ фӕлӕ фылдӕр зиан хӕссынц. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъӕн нӕй сывӕллӕттӕн пайда хӕссы, зиан хӕссы. Психологтӕ афтӕ зӕгъынц, фӕлӕ сын бамбарын кӕнын хъӕуы уыцы хабар. Йӕ зӕгъӕм, цавӕрдӕр страницӕмӕ, кӕйдӕр страницӕмӕ, кӕйдӕр фарсмӕ бацыдысты, нӕ? Ӕмӕ сын уыцы адӕймаджы цард, сӕхи цардӕй цымыдисагдӕр цӕмӕн хъуамӕ суа, йой йын бамбарын кӕн сывӕллонӕн. Чи зоны ма уыцы страницӕ чи сарӕзта, уыцы адӕймаг мӕнгдзинӕдтӕ дзы фыссы ӕмӕ ардауы рӕзгӕ фӕлтӕры цавӕрдӕр ӕвирхъау митӕ кӕныныл. Ӕмӕ сывӕллонӕн мах ӕмбарын кӕнӕм, ома се ппӕт фыццаг дӕуӕн хъуамӕ вазыгджындӕр уа дӕхи цард, дӕхи миддуне, дӕхи митӕ, дӕхи хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ уыцы хызӕджы чи и, уый цардмӕ миддунейӕ ма хъуамӕ цӕрай, фӕлӕ дӕхи хъуыддӕгтыл цин кӕнай. Ӕмӕ сын сӕ уӕгъд рӕстӕг дӕр хъуамӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм, ома цӕмӕй сын рӕстӕг къаддӕр уа телефонмӕ кӕсынӕн, фадат сын ма уа, ома концерттӕ дӕр аразӕм, уӕдӕ сӕ дом киномӕ махмӕ Хуыцау хорзмӕ лицей искусство аивӕдты лицей кинойы хӕдзармӕ хӕстӕг у ӕмӕ тематикон кинонывтӕм сӕ акӕнӕм. Алыхуызон спортивон ерыстӕ дӕр нӕм арӕзт цӕуынц теннисӕй, волейболӕй. Мӕ сывӕллӕтты тынг разӕнгардӕй архайынц спортивон секциты дӕр. Кӕд аивадмӕ махмӕ куыд у, мах ма уымӕй дӕр хорз стӕм, хорз стӕм, зӕгъгӕ, хорз стӕм, фӕлӕ ома сӕрмагонд ахуырадон предметтӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ алы къордтӕм, хайадтӕм цӕуынц, чи театралон, чи музыкалон, чи нывкӕнынады къордмӕ, чи эстетиконмӕ, чи кафт, хореографимӕ. цӕуынц ӕви сӕхи фӕнды? Сӕхи фӕфӕнды. Ма скъолайы сӕхи мидӕг сты? Уӕдӕ, уӕдӕ, суанг авд сахатмӕ, нӕ авдмӕ нал раст нӕ зӕгъдзӕн, иу ӕхсӕзмӕты вӕййынц сывӕллӕтты уым фӕсахуырты. Мӕ сын фидын хъӕуы? Нӕ сын хъӕуы, лӕвар сты. Нывгӕнджытӕм фӕцӕуынц, хореографимӕ фӕцӕуынц. Ды урок кӕныс, кӕцыдӕр къласмӕ та ис кафгӕ кӕнынц, мӕ хайд кӕнынц, мӕ сӕрмӕ гуыбар-гуыбур. Фӕлӕ мын ӕхсызгон вӕййы ирон музыкӕмӕ, ирондзинадыл сӕ ахуыр кӕн. Бацӕут нӕм, гӕды ныхасӕй дзы ницы зӕгъын. Стӕй ма мын иу бахатыр кӕнут ныхасы бар уын нал дӕттын. Фӕлӕ ма 44-ӕм скъолайы куыстон нӕ, мӕ йом та мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, мӕнӕ пионер куы уыдтӕн, йод дзы цы хъуыддӕгтӕ кодтам, смотр строя песни, йомӕ фӕцӕттӕ кӕнынц ӕрвылаз, алы кълас дӕр дзы фӕархайы, фӕндзӕмӕй ӕвдӕм къласмӕ. Ӕз ын уый нӕ уарзтон уыцы Уый хъуыддаг. ахӕм разӕнгардӕй фӕархайынц сывӕллӕттӕ фӕсурокты иу-дыууӕ сахаты фӕкӕнынц заргӕ, фӕцӕуынц мӕнӕ цыма ивгъуыдмӕ абадын машинӕ времени кӕй хонын Лӕппуты зӕрдӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕуы. Чызджыты зӕрдӕмӕ дӕр. Цӕуы, Ӕмӕ сӕм иу телефонӕй кӕсын. Хор раздӕр уыди хуыйыны уроктӕ, чызджытӕн хӕринаг кӕныны, лӕппутӕн фӕллой кӕныны уроктӕ. Нырма дзы ис ахӕм Ӕрмӕнӕ махмӕ нӕй. 44-ӕм скъолайы бӕгуыдӕр ис, хъӕдӕй дӕр кусынц цыдӕртӕ, хуыйынц. Айразмӕ мын салат дӕр ма мын ӕрбахастой. Скъолайы, а Виталий дӕ кӕстӕр кӕм скъолайы ма ахуыр кӕны? Скъолайы ма ахуыр кӕны, фӕлӕ уый тыххӕй Ӕмӕ нал и уыцы дӕсныйад. Скъолайы цы цӕуыл ахуыр кодтой дӕсныйад, уый абоны бон нал и. Ӕрхъуыды ма кӕ, Юрий, мӕн ӕфсӕддон предмет кӕй хуыдтой, автомат. НВП чи хуынди, уый? Обызы. Абон бон нал ис. Уый, уый уӕвгӕ дӕр тынг раджы айстой. Раджы айстой, стӕй алы скъолайы дӕр уыди тир кӕй хонсиой, нӕ? Алы скъолайы дӕр. Трактор. Трактор. Трактор Хъӕумидӕг праватӕ дӕр райстой, бартӕ-иу райстой. Гусеничный тракторыл бадтысты. Махӕн та нӕ чызджытӕ фермӕмӕ цыдысты. Худтӕ дуцынмӕ. Федтат, Советон Цӕдисы нырыл алы цъыпкалӕн ныхӕстӕ кӕнынц, фӕлӕ цас пайда Картоф уидзынмӕ. Надхор уидзынмӕ. Помидор, чи кӕцы районӕй ма чи кӕцы хъӕуӕй, уый тӕккӕ рабӕрӕг уыдзӕни. Виталий, ӕрмом дӕумӕ ахӕм фарсти. Куыд бӕрнон адӕймагмӕ, афтӕ. Нӕ ӕрхъуыды кӕнын цавӕрдӕр закъон, цӕмӕй мӕнӕ фӕстӕмӕ уыцы сывӕллон цӕмӕй ӕмхиц кӕна фӕллой кӕнынмӕ, кусынмӕ. Ӕмӕ се ппӕт барвӕндонӕй нӕ бацӕудзысты, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй мӕн хай закъон уымӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ма балӕуут, фӕнда дӕ, ма дӕ фӕнда, размӕ ма цӕугӕ кӕнут. Бӕгуыдӕр ис, уый хъӕуы Уӕрӕсейы стыр хицауад. Цалынмӕ се ргом нӕ раздахой кӕстӕртӕм, уӕдмӕ афтӕ уыдзӕни. Абоны бон Уӕрӕсейы ахӕм уавӕр и, мӕ иу афтӕ фӕндыди Уӕрӕсейы цӕй тыххӕй иннӕ паддзахад зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Мӕ йӕ бамбӕрста Уӕрӕсе ныр. Цас фылдӕр архайай, уыдон зӕрдӕмӕ фӕцӕуай, иу азтӕ тынгдӕр дӕлдӕр дӕ кӕнынц. Мӕ абоны бон хорз рӕстӕг ӕрцыди. Хорз рӕстӕг цӕмӕн? Алырдыгӕй знӕгтӕ нӕ сӕмбырд кодтой. Знӕгтӕ уый тыххӕй уыди, мӕ мах, Уӕрӕсе, Советон Цӕдис бирӕ хорздзинӕдтӕ байтыдта дунейы мидӕг, бирӕ хорздзинӕдтӕ. Мӕ дзы спайда кодтой иннӕ паддзахадтӕ, фӕлӕ абоны бон уӕддӕр мах зӕгъӕм, мӕнӕ та зӕгъдзынӕ, телеуынад та цы радавта. Зонут ӕй, исты кино куы фӕцӕуы, уӕд дзы тамако дымӕн дам дзы нӕй, уый у зиан хӕссы. Ӕмӕ йӕ дзыхы тамако уӕддӕр та йӕ ретушь скӕнынц. Та бацӕудзынӕ. Еро фӕрсын, ӕппынӕдзух куы ӕвдисынц кинотӕ ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи марынц, ӕхсынц, уӕд зиан чи фылдӕр хӕссы? Тамако чи дымы, уый? Ӕви чи мары, уый? Мӕ уыцы сывӕллон кӕсы ӕмӕ ӕппынӕдзух гӕрӕхтӕ марынц. Германы Хъазаны цы хабар цы цау ӕрцыди, уый дӕр уыцы лӕппу дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕгӕр бирӕ касти уыцы хабӕрттӕм. Ӕмӕ йыл сӕтгӕ дӕр куы бакодта, кӕмдӕрты фыста ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕргом дзырдта, цыдӕр хъуыдыйӕдтӕ-иу равӕрдта ӕмӕ йӕ бӕллӕх дӕр уый ме мхъуыдыгӕнӕг дӕр ӕй не сси ӕмӕ йын аргъ дӕр ничи скодта, цы хъуыдытӕ-иу раргом кодта, уый. Загътой мӕнӕ иу минӕй, иу минӕй ӕмӕ ахӕмтӕ бирӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын иууыл, куыд фӕзӕгъынц, атылди. Стӕй ма кӕсут, цы сурӕттӕ сарӕзтой, ма аразынц телеуынады. Сӕхиуыл раздӕр ма мӕнӕ фосыл гаг скодтой, нӕ кӕм йӕ хъусыл, кӕм. Абоны бон та сӕ фындзыл дӕр гаг кӕн, сӕ хъусыл дӕр, йӕ ныхыл дӕр ма. Ӕмӕ сӕхи цыдӕр, уый куыд у, куыд? Мӕн цал цал сахаты паддзахад лӕвар кӕны Йосы наккаг адӕмӕн. Уый паддзахады рӕстӕг у. Кӕд сын план вӕрди? Планы вӕрди. Мӕ афтӕ зӕн ис, иу хатт ма зӕн кӕддӕриддӕр йӕ зӕгъдзӕн иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Кӕрон зонын хъӕуы. Кӕрон. Цалынмӕ мах кӕрон не скӕнӕм, цалынмӕ ёй нӕ тауӕм нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрты, уӕд ме уыцы хабӕрттӕ цӕудзысты. Йе рхӕрзцыбырӕй цалдӕр минуты ма нын баззади нымадӕй, мӕ ма нын зӕгъут дӕр, Виталий, мӕнӕ мах не нхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нырма Уӕрӕсемӕ уыцы закъӕттӕ кӕд рахӕссой, махӕн нӕхицӕн нӕ республикӕйы уыцы закъӕттӕ скӕнӕн и ныффидар кӕнӕн, цӕмӕй скъоладзауты, фӕсивӕды пайдайӕн цӕуой. Ер куыд депутат, зӕгъ-ма, цы хъуыды бахӕссис мӕ зӕгъ. Кӕд гӕнӕн уӕд цыбырӕй. Ӕмӕ цыбырӕй бахӕссынӕн мах афтӕ фӕзӕгъӕм, арӕхдӕр мӕ куысты мидӕг. Мах дам стӕм парламент, республикон парламент, ӕмӕ цы закъӕттӕ хӕссӕм, уыдон хӕссӕм Уӕрӕсейы закъӕттӕм гӕсгӕ. Ма арӕх бафӕрсын ме мкусджытӕ. Кӕд мах иуылдӕр нӕ закъӕттӕ Уӕрӕсейы закъӕттимӕ лымӕн кӕнӕм, уӕд махӕн нӕхи закъон нӕй? Уӕд цӕмӕ хъӕуы республикӕйы парламент, кӕд республикӕйы цӕрджыты пайдайӕн мах закъон ӕрхъуыды кӕнын нӕ бон нӕу, уӕд та уӕд нӕ О, мӕрмӕст иннӕ регионтӕн ого кӕнӕм ӕндӕр дзы ницы уайы. Емо дӕ ӕз дын дзуапп зӕгъдзӕнӕн цыбырӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ зын ныхас дӕтты мӕн адӕм адӕмы астӕу ӕз уыцы закъоны проект бахӕсдзынӕн. Цӕй тыххӕй мӕнӕ ргомӕй зон порнографи чи у, нӕ, ёй цӕй тыххӕй айсой. Мӕ интернет мӕ уый ацӕудзӕни Уӕрӕсемӕ. Мер уӕ хъус-иу дарут. Иннӕ регионтӕмӕ поддержат или нет, вот там афтӕ зӕгъын, уже та уыцы взагыл райдыдта. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, кӕсдзыстӕм уӕд хабӕрттӕ куыд цӕуынц. Кӕрон ӕркӕнын хъӕуы, кӕрон. Мӕ фӕкӕсы мӕнӕ триколор йӕ ракъахтат мӕ тагъд-тагъд зӕгъдзынӕн. Триколормӕ баксай ӕмӕ дам мӕнӕ хистӕр адӕмӕн кинотӕ ӕвдисӕм, хӕлд кинотӕ. Цӕмӕ сӕ ӕвдисут? Уадз ме ндӕр ран ссарӕд. Цӕй тыххӕй уыцы телеуынадмӕ, уыцы триколормӕ цыфӕнды сывӕллон дӕр бацӕудзӕн, ӕхца афыста, мӕ йӕм кӕсдзӕнис. Йодонимӕ тох кӕнын хъӕуы. Виталий, уый цӕгдӕр хицӕн ныхасы аккаг ӕмӕ махӕн дӕр нӕ рӕстӕг тынг, тынг тагъд размӕ згъоры ӕмӕ Люда хатдзӕгтӕ скӕнӕм уӕдӕ куыд? Скӕнӕм. Афтӕ фӕзӕгъынц, лӕппуйы хъомыладӕй аразгӕ у адӕмыхаттӕн йӕ ӕдасдзинад. Чызджы хъомыладӕй та нацийы удвар. Абон хъомыладмӕ хуымӕтӕг цӕстӕй кӕсын банымайӕн ис фыдракӕндыл. Уӕвгӕйы нӕхи цӕстӕй дӕр уынӕм. Ӕмбарӕм ӕй, дуг ӕмӕ уавӕртӕ сӕхи кӕнонтӕ амонынц ӕмӕ хатт адӕймаг сӕ уацары бахауӕд. Фӕлӕ цыфӕнды заман дӕр ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр хъуыддаг вӕййы кӕстӕрты раст зондыл сӕвӕрын. Уыцы хӕсы бӕрны чи бацӕуы, уымӕн ӕнцойбонтӕй зӕрдӕ бавӕрын нӕ бон нӕу. Йе нцойбонтӕ фӕстӕдӕр йӕ цардвӕззӕджы фӕбӕрӕг уыдзысты, ӕхсӕнадӕн аккаг ӕмӕ удӕй фидар уӕнгтӕ куы схъомыл кӕна, уӕд. Нӕ боны сасирӕйыл уӕрст фестӕм, иннӕ хатт нӕ дзырды сӕр цы уыдзӕн, уый дӕр та уӕ нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Ӕнӕниз ут! Уӕ хуыздӕр фӕндтӕ уӕхи фӕндиаг.